Governu hamutuk organizasaun RENETIL kaer ai-funan iha Jardín dos Heróis Metinaro, hodi relembra loron manifestasaun iha tinan 1998, Jakarta, Indonézia. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hateten, atividade kaer ai-funan iha Jardín dos Heróis Metinaro ne'e hanesan presta omenajen ba erói sira, hodi hanoin hikas loron istóriku juventude estudante sira ne'ebé hala'o demonstrasaun iha Indonézia ba luta libertasaun nasionál. Ohin, iha kada organizasaun hanesan AST, hanesan RENETIL, hanesan DPP IMPETU, selebra iha ida-idak ninia sede, ninia fatin, DPP IMPETU maka ita hapara tiha, maibé órgaun sira seluk sei iha nafatin, bele selebra. Mas ohin nu'udar Vise-Primeiru-Ministru hakarak mai tau ai-funan ne'e, atu fó onra ba sira ne'ebé ke la iha ona. I onra mós ba erói sira hotu, tanba luta ne'ebé maka iha Indonézia ne'e kontinuasaun luta povu Maubere nian. Ita loke luta ne'e iha knuuk inimigu nian, para atu hatene katak Timor-Leste nia luta ne'e sei luan, i sei da'it ba ema hotu, i inklui solidariedade sira. Mariano Assanami Sabino hatutan, iha ukun rasik an ne'e tenke tau nafatin importánsia ba istória luta povu Maubere nian, liuhusi loron komemorasaun sira. I ohin ita ukun an, ita tenke nafatin relembra, i tenke nafatin iha istória luta povu Maubere nian, data sira ne'ebé ke importante. La'ós data hotu-hotu tenke feriadu. Data sira ne'ebé maka ita tenke rekoñese, tenke servisu di'ak liu, haka'as ita-nia an, fó dixiplina i fó totalidade ba ita-nia rai. Iha data sira ne'ebé data eróiku, maibé ita la tau data mean. Lae, ita-nia data mean barak liu. Atividade asaun demonstrasaun ne'e estudante timoroan sira hala'o iha loron 12 fulan Juñu tinan 1998 ne'ebé husu referendum ba Timor-Leste. João Bosco Dias, GMN.